RVA Rvwàng dvcì shvngkà tashìnøng we vpè vmè vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng pàmvrá. Dèní tiqpaq rá cv̀mré nvng ceng we taq oqà wáshálv́m dvpvt dvtit tvle shø̀ng mvyǿng we íe. Oqà wáshálv́m, oqà wa nø jejúrì svng nvrø̀m taq zvngshì, sorry, nvrø̀m taq zvngshì sháò weí kà tā nø shvla we cv̀mré tiq gǿ í lúnlv́m nøngmaq shvngbe nø shòngìe, shvrúnge. Nv̀mlat tiq taq Gvray Gvsvng í nøngmaq svng ni vrv̀m shvmv́nā we jejúrì svng dvdvm nø oqà wáshá ràe. Vní taq nø mv́nshú Gvray Gvsvng í angó dvzv́rshú í we vdèò angpè angmè shvra jejú angkàng rìò jejúrì svng oqà wa ràe. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 12 ciq kèní 19 høq mvrìng tiq mvrìng svng ang gùnglv́m wa ke mvnggv́ng za svng 10 gǿí ang svng vhø̄m mvtnà angmaq nø vrǿm yv́ng ø rip nø shaqmèí vkiq sórí Vkàngpè Yesuí nøngmaq svng dvshá èzāshàe wae. Angmaq svng Yesuí yv̀ng bǿò kvt shvrúngshúrì svng èdinøng, èdinøng nø namaq gúng dvtv̄nshì vpnøng a lòe. Angmaq wedø dínv́mshì ke mvnggv́ng nø shèrá mì. Angmaq taqkèní tiq gǿ nø ang bv̄ná mì we svng yv́ngshì bǿì kvt bvt vtv́ng ráì nø shaqmèí vkiq nø Gvray dvgùng shvringò, sorry, Yesu hí shvnvng ø kø̀nggupshì nø oqà wàe. Yapè nø Samari vsvng í dárì Yesuí ang svng èbv̄nv́mshà we nø 10 pè mìínøng ma. Íni dvgø̀ pè nø kayv́ng ív́m mì ma. Wv́ngzà yapè wa mìíni Gvray dvgùng shvringlv́m vtv́ng ráì vsvng gá màvl ma wae. Wekvt nø Yesuí wepè svng èbúng nø èlov́m nà kv́mnøt í nà svng dèbv̄n bǿì a lòe. Yajùmciq kèní cv̄nshì lúnlv́m nø mvnggv́ng za we vsvng 10 pèí angmaqó yoga vna záyv̀ng bv̄n lúnlv́m dvpvt røtshì we rvtø̀ taq nø vkiq sórí gvdv́ngte vrǿm nìgø mèmeí ra dø lún mvyǿ we shvmv́n jéjú røtshì lún dv́ngshì bǿì mèpvng nø shoqmàwá nv̄mwacè vdèdè tvrà lov́m mì nø 10 gǿ taqkèní tiq gǿí wa Gvray jéjú svng shaqmèí vkiq nø oqà wa lún yv̀ngà. Vsvng wapv̀n nø jejú angkàng angpè angmè shvngøtshú shvra rvmnvng rvmchvng rìí tobø̀m we dvbvng we màvl nìnø vdèdèí wa cúnshìlv́m yvknge. Wedø í rvt taq svng tvle dvbvngké nø nøngmaq lvpat taq vhv́ng lúnlv́m vhv́n lúng longe. Kadø íni kagǿ ínìgø vdè dvpvt svng shvlá wá rà we bv̀nrì cv̄m ínìgø te ínìgø oqà thank you wa nø shønshá røtshì ràe. Pàwàò nìgø kayv́ng di nìgø jejú angkàng rìí we vpè vmè maq svng dvtá dv́ngí vkv́ng røtshì shálv́m dvzaqshìí wvng nø dvshvt dvzøk mvyǿng we kà vyv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà.